halak Batak. Kembali lagi, kita di Budaya Batak Milenial yang memberikan materi-materi mudah bagi pemula. Hari ini, saya akan mengulas bagaimana mandok hata mangampu dari hula-hula ketika ada adat saur matua atau adat meninggal pada adat orang Batak. Biasanya kalau orang sudah paham, sudah luar biasa mudah mengatakannya. Tapi bagi kita pemula, parsiajar, ketika terpaksa dari hula-hula, tulang mangampu ke pamoruon kita, kita harus siap. Begini hatanya. Mauliate ma tapasahat tu Tuhan, dipasupasu dohot diholongi rohana i tu hita. Sian na mungu ai, manungai sahat tu na mangujungi ulaonta di bagasan sadari on. I ma naung jumolo dialap Tuhanta natuatua na taholongi sian tongatonganta. On ma tutu ulaon panimpuli di hita sadari on. I ma hami sian hula-hula mandok hata pangampuon tu hamu pamoruonnami. Di hamu raja nang boru, hami mansai mandok mauliate tu Amanta na martua Debata di ari na uli, di sude tiur ni ari, tiur ni angka roha tondongta niontongmuna, mansai las rohanami sian hula-hulamuna mangida di ulaonta sadari on. Tarida do i sude marlas ni roha, sude patuduhon holongna tu hamu sadari on, molo pe naung jumolo dialap Tuhanta sada natuatua sian keluarganta, keluargamuna. Sihalashononta do i di angka holong na pinasahat ni niontongmuna tu hamuna. Di hamu na mardongan tubu, mansai las rohanami di hamu mangida hariadeonmuna masipaolooloan, masitungkultungkulan, masiajarajaran, boi uli tupa ulaon di bagasan sadari on. Asa balintang ma gabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe, ala tangkas do hubereng hamu masipaolooloan. Di hamu pamoruonnami raja nang boru, sian hami hula-hulamuna mangido martangiang tu Amanta na martua Debata, asa dipaninggalhon ni natuatua na taholongi, dilehon di hamu hahipason, ganjang ni umur, pansamotan ro, jala martangiang hami molo tung adong di pomparan ni natuatua naung jumolo i na adong milas pamatangna, hurang sehat, marsahit, hatop ma i dipamalum, dijama Tuhanta i pamatangna. Molo adong dope na di pomparan ni natuatua i na so dapotan paranganhon, tibu ma tutu dilili andorna, dapot tu angka tingki na naeng ro. I ma hata pasupasu, hata na uli sian hami hula-hulamuna. Asa husorsori ma on tutu tu hamu, asa aek na marjullak-jullak, jullak-jullakna i tongon dibahen tu tabutabu. Hata na uli, hata na denggan na pinasahatnami sude hula-hula tondong tu hamu bona ni hasuhuton, tangkas ma ampu hamu martonga ni jabu. Boti ma.